Akakiiko aka kateirweho enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja okureeba oku yunivasite ya Bunyoro yatandika. Aka kebembirwemu Jacob Karubanga ori chairman w'akakiiko k'abany'ishengyero ba Bunyoro. Akakiiko aka kahairwe 2000 okutebeekanisa ebyona okureeba ngu Bunyoro University yatandika. Ebyamataka linu erya Gulu University riroho ririndiriire kutwarwa, ebikaruho abaana ba staff boona barindiriire kuheebwayo kandi tubaire Bulera itwena twikiraniize nti Bulera habe niho tukutandikira. Tugenda kubaza na gavumenti efurure ebinyakuri Bulera ebigaare Kamurasi. Kamurasi nabo tubaire nabo baikiraniize n'ekiteekerezo ekyo hati nubwo Kamurasi niyo efooke the Core Primary Teachers College hanu efooke university. Icwe aba Gulu University Hoima Branch tukasangwa tuguzire ira itaka nituteekaniza kwombeka kukurakuraniza university eya Bunyoro Kitara kyonka nekoragana na Gulu University. Erizo n'ebindi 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 ahabw'okuba twikiraniizege omu rukurato ngu tukaikiraniza university tugiraninge omu phase isatu, short term, omujungu ayeta short term, medium term na long term. Short term tukutandika kukumba binu ebiro. Gukora nti Bunyoro University yatandika tutinagirwanisa. Omugaso gwa university abantu abandi barora kusomesa abona aja kugenda asome afune diguri agende akore. University nkuru muno. University eja n'ebintu bingi muno. Institute kantu katiito. University eina institutes nyingi rundi na colleges nyingi. Kandi university bwekuba omu rubuga runu, itwe twesiimire habwokuba amataka gaitu gaija kwongera value. Ebi n'ebindi bongyeire kubigambaho omu rukiiko orushutamire ahari Miko Eco Resort. It's true that this has, has not been easy. Some people mentioned about the kingdom. The kingdom is 100% in support of this kingdom, I mean, of this university. Actually, we are following what Kawumba said. For us as a kingdom, whether the university is in Kaiso, whether the university is in Karuma, whether the university is in Wanseko, it will be in Bunyoro. Amakuru aga gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.